Уымӕй уӕлдай ма абон республикӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд дунеон чемпионат уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ӕрыгӕтты хсӕн Олимпаг хъӕзтыты уӕлахиздзаутимӕ. Битарты Вячеслав раарфӕ кодта фӕсивӕдӕн сӕ ӕнтыстдзинӕдты фӕдыл. Сӕрдыгон Олимпаг хъӕзтыты ӕрыгӕтты хсӕн Буэнос-Айресы нӕ дзюдоисткӕ Хубулты Иринӕ ӕмӕ уӕгъдибар хъӕбысӕйхӕцӕг Козырты Сергей Уӕрӕсейы иугонд командӕйӕн ӕрхастой сызгъӕрин майдантӕ. Сидахъаты Зауырбег та йӕхи иттӕг хорз равдыста дунеон чемпионат спортивон хъӕбысхӕстӕй Будапешты, сси чемпион. Уӕлдай бузныг республикӕйы сӕргълӕууӕг загъта тренертӕн, фӕбӕрӕг кодта спортсменты ӕнтыстытӕ сӕ хистӕрты сгуыхтдзинӕдтӕ дӕр кӕй сты, уый. Фембӕлды архайджытӕ Битарты Вячеславы къухтӕй райстой бузныджы гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕ. Уыдон дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы разамындӕн, спортмӕ сӕ цӕст кӕй дарынц, уый тыххӕй. Хочу сказать огромное вам спасибо за то, что прославили опять нашу республику. И со своей стороны хочу сказать, что будем помогать то, что будет в наших силах, в силах власти, для того, чтобы совместно с тренерами, с родителями готовить поколение других тех, кто будет прославлять нашу республику. Спасибо вам еще раз.